hutupatia, wakitupa burudani nasi twazikumbatia, wambea tu wape nini ili mwende ritaya. KISII FM. KISII FM sasa ni moto tena wakuote ambali. KISII FM yenero inka jomugusi. Chimopairi twagambabia, chimopairi twagambabia, chimopairi chatokonyire, chimopairi chatokonyire, chimopairi ngosari achire, chimopairi ngosari achire, chimopairi ngoge chachire, chimopairi ngoge chachire, chimopairi ngoge nachire, chimopairi ngoge nachire. Alo? Yes. Kayore. Amini chachini keroka. Chema gomba ikaende murare. Bana gosibe kimorende. Wirere. Chibasa chiri cyane igonaki. Buru maka kodi achaga togoro bagarwane. Mari moni bia bia maru bitato. Ngombe ane ka jore mona ari kiranyira urere bata magorabire. Kochiga kini cheko e. Moto wane angero koro ga magom. Astro chinga meri batu kwa. Bageni kichebe siana tagete. Digati kwa ko ngemle nduga. Kai. Omitere chibasa cyana tata. Magara magokonga. Singa je chimopairi. Toregena mwakanara konyarokore gasi asegete makonga mangana takari kwa bya boli mauchicho cha bali batuko cha bwaye nyamongino weto iyo oratiga mwakire sibire na manga yale yama kwa baira. Alo? Yes. Ngayore Nyomba ndo mugaka abana mbiyabare mbiyabakare na wajimba karare ti. Alo? Kaiwate abore. Nyomba ndo mugaka gaki. Naijera negesiyo linde nyikolere. Obega kinakure. Nabo sengo ko. Akiwa sengo korana wasangi buga. Enyangi ya sareka. Maswane bina bono. Onya torege na bono. Mwaka naro konyoro kolega asira nene bosi aya. Bosi aya chiaranga kino na nyome tbori akamburaga kachoro to kombwa. Kaso go sare mukomo muro ibono. Bune koba. Alo? Yes. Kambi ya more? Mbi atara kino mwana orwarete. Mwana ki? Oyo make kofi anani. Basi kenda kusonga bana. Gotomare singiru vina boyi. Na biokire. Bana tiganda akiro moiri ori onesi. Hello. Yes. Gochane kusonga abuka ina konyore. Nchuko cha Armstrong KISII gaiga private wingi onyora roro. Aya. Ayontueka. Kendra ne gasi ngo chane. Bosi ko kankore gasi na botambe to manyike gasi anu mnango yo bechoka. Alright, abara kabisa DJ Kachef dokira 22 gure chinsa ibere chebono mambe jinzane cha Afrika ya muchinkana yo mugusikisi ya FM yo number 1 venakira radio station okotonyora sibirengo 94.4 mo kuro sibitu ni bimenyingwa bongana bogutubwate so mtandao www.kisifm.co.ke linde onyara ko bukwemanya amanga rero tarikinki anda cyumutinyo gatano gatatu mwaka 2023 na abono twakolire iro mwancho mo tegera linkelinga imeye studio ntole no mushimi wa Stevens Arika igaromo MCA ase gwodi ibino ye otoka imeye bunge yenyali bali chache county ya KISII na hagati yali tola chikukwandira motegereri simambi yabono netaro yense ya China na bogonga machibu kira chikoreta gose ya letire ase county ya KISII kegero mushimi wa Steven Arika ngati ya MCA bali bakolete taro no mugabana bwe county ya KISII Omoske Paul Simbarati walitembea China walitembea nje ya Uchina pale korali ngiritima to same benchmarking ba chiete korakora lakini mate brigadier is good koratara kobe expose negenteke sana exposure ikegera goko manyanga ngakibintu bikogenda ngaki abantu bande bamenyete yes
Kiura cho implement kweli kabisa inakuwa sawa sawa ase gichibiro bikogenda gachi abutukire 23 igoro ichinsa ibire chebono mambia tiga asinchire yabene kigimo motegere tumwariganie omoske Steven Arika ase studio ya KISII FM murulimo michori mambia bono karibu sana mheshimiwa Bia mano. Yara birige kake Na veko lava. Akini no torerende togo tamankanka. Boro kai. Mnotere. Yes. Ando jembiore kabisa. Matukana tanya goja brigadia. Oje afya ni mzuri. Mungu ni mwema. Siku zote. Igakuru kujasahau mheshimiwa. Elietabu atene elimolio. Oyo taliko liranji monde. Oya kitoko moirera. Abitina. Tago kujora koti mheshimiwa ga ncharambo byambwatira. Gagara ngoja gantundi ranjia. Batega liba minto. Amatega tekuru KISII FM. Amotorigeretie. Bansiamo onkuba kwaringa bwakire bya. Nimaete na KISII FM. Ichiten kumamba kajinze cha maiko abande baraire kweli aho batenga bali muraire una muraire gana motegerete radio motrogoro alimo gotorase online yes abarongo batenga murale bya na intuga ga Kenya ambia tore gasa abantu bonsinga tenga ambia mono nyasayo tobokiri. All right, asante sana mheshimiwa litaka naende totaracha katika toko engora ikiegera musiretie omo MCA buna gusi Elijah Siemo yole olenge goikoko kukwa yolenge majority leader se county assembly ya Nyamira nande wiki ama kiane kia UP nakia rangambu ya toko engoro mheshimiwa bia mana soko ngengora na isiganye forward with just a family member abe mseba minto bonsi KISII county Nyamira na Kenya ngima right tuasirio mugambi orengo mia lakini rende bono kene kiyo turakole no yento bantu tigati no komani biena gote family nganya site gatuma maraikabo abagate ase family yes yagire gapu atigire gocha konyenyora daliraisi nekene kabisa wakiranya sai ngambia mono naba batigarete bale moyo yes sai nere tigaba siseni mariogo alibakoegwa mstuko banyorete yes egere babwene omo deputy majority leader Duke Masira yoromo MCA township na Vriskira nyatichi yoromo MCA omochore nominated MCA arafu ne driver Kenya saba konyo mheshimiwa kero bagenderete konyo robo bagwene bono tiga tukwaregania sinchira ya bene mheshimiwa what happens now that IBCT hiyo nakigo sino ne budget nakibone go jakoba implemented asa abantu banyamaiya ebintu bie bange sai tarigo totigaruro monaiko toko teba taru chibno gokukogocha amanyete igo ntombie bange ekogera yentekenene tigatorarira ibindi bono mbiche badai ya sai nyore sana abantu banyamaiya by the way bondo tambuki abantu banyamaiya pole mheshimiwa hapa ya abantu baibeno nyamaiya na ina pole asogosiria mheshimiwa ino na governance ya Nyamira governance ya Nyamira nyaribo ya KISII town ni Simba wensirende ina obisi ya motoko kora no binga pole no toram. Asante sana gwate banga weka tuike daraje yitiga na litora tambuke nduyambuke karo tuike maito tabe dikini mujui Arika wa ugera nirigendo toma uzukira ni mama yete sana Owejiwa karibu sana. Bia mono. Mwakole taro gochia sisi ya China. Mukarabo amatukata makaba MCA kadaba kaba ndo wakamba kubolira gi county assembly ya dirina. Lakini rende obo maene mbolinga kirege ntubona kwate banko bangukire. Igetale mwachite kero kende tali mwastokirite mwanyi bangete na mukamanya kirege ntubona gekobekero mwachire. Bono tigatura manyanga etale ye mwachite ngakimwachite. Etaro yoko genda China. Among ye manifesto ye governor Simbarati unaligueta. Yes. Nuko manyia abantu nakobe kubongaini asa abantu.
bono kaire bune mugavana abane mbaro tutene kogenda isiko torore neki abantu bandi bagenderete igo neri bagali nene nande nkwira kumwakera ngambiye mono asogo chikoto igoro obongo kiagera ndiro konyora buna bono umuntu amanyete obokima bokorugu nobwobori nebituma igwa mako irwase kwanyanga kumbe na maemba na ronkuruga haru ubutuma ini wa maemba bozinya da Kenya sana igo bono experience ekia aso okoirwa na guchikwera leranga Kenya na China na kichire ndio mushimbiwa egento kiagarete nkalenke linga turakuonere goro yetale ya China nkwatebete ngana no tagita abantu batari gwodi ibeno kwerorera ibintu gete kiagera no tagite gonchore gwodi elia na gutumika resources chiro borunge tima yetiaye inkigwaso mete kurwa sense ya China kero kendo raje gwa plus gwodi yawo ibeno arne binte binge egente getanga ni China bo ibimbo iyo ani mo ibitayo ndio wako bere simie besa gente ya kamera musical tayo para ne kamera chuka kwa koleri goso onye kwa tamboke para bobe message kugochiranga aiga kwa koleri goso akane find chibasinga naiga Ngebi nabinde nabyo tabacha ine bikwe gamba mapema. Ebi nabinde bikwe gamba byo kama mapema. Ali okugamba otengaka ne fine yechi basinga naiga. Egere watuma wagenda. Muntu teyo changu musikano ali mutwali muntu kocheki insurance yawo ngane expired. Ali kamera gero jogote unga insurance yawo expired. Umeshimiwa in terms of infrastructure mangana yechi para okoroisi wa wechi para. Chipara ali babwate chifaway. Inere palenke. Four way. Inere ngeye bono tokoroka keroka KISII keroka. Ya. Jiko ina one direction inye ne jikuru wali one direction inye. Yani na kitu wate banga ki wate banga inere palenke bono ntuma yete para tuma yete ngene enene ne ya KISII keroka. Bono ya KISII keroka. Iko chiri chipara chingani chirinye chiko yende selemo echiko cha bosongo inye kabira chiri echiko bosongo chiko ndo chikeroka inye wana yani etika road nere ya Nairobi ine pale kwende side yemo wana naona tika road ne pale kwende side yemo akuyule sana wachakire kuegeria acha kama nyumba mheshimiwa vya sana aya kogocha chigali cyomuliro chiri babwatali chikogenda 350 kilometers per hour iko nabo wo okoli kwegasi Nairobi 1 hour ikire Nairobi na 1 hour kwera ni 350 kilometers per hour train ikogenda ati serious 350 kilometers per hour yes I to go drive at 80 kilometers per hour akato kogenda chisiti chinde okoline train yes ogweta underground 30 minutes olege suntaime yamalabansi nandege kogenda 350 speed ya 350 omishimwe tareri erosiri inze engali karabati ibone amatona alto egali bano bakorosie para inse maite train toko bachole para abachaina bachi no na mayo ali ase escapement yabantu bambasiria itama imaita bange ali bakobochora basoka muy ibano gotira chimanga jiria so in terms of technology ense ya China igere ne train mage kwenda gucha ne pale ndinero yende kwirana talianga ne monga ya chakir kul Mombasa yende mai chaka kulwanjo mera na injira iga communication ya koru aria chimanyire time eri chachakire umushimiwa kubwatakana nebi chakwarure igo igekorokinga no ena mangane mebasokana yechi para sense ya China daligento kireraisi no ine serikali irete chipigipigi muntu okurwe pigipigi nero kwenda gusenkeroka kwanyetigo nondo tumia
chipipi chigo chachiwa chipipi chigo chachiwa no nakumiriza neji basi chinde chigo chachiwa nainde ekero buna bono abantu bonse ba China igo bagachire bamenyite town chikoroba bisabu teyo bantu bonse bibanganyiri mumenyete town atoko bisabu nobole migo kabakorwa igode teringa nkuonde kale nase mukulima bono ga no chikunganyu mugusia ko tengo mate tata no atindikira mama no atindikira kai abega Yesu kwa simeke mete kra jogide kra sigete igo irne segendarete chikoroba chiro 100 120 ochigoro abantu bamenyete mugaso bantu bali gotara chiduko omuntu okole duka igate nini tuli kuikaransa nebe duka yawo ahige korobe ntambe bono Nairobi ali Times Towers nere yagachwenye ya Central Bank yeah but nere hiyo Times Towers na buchichirent kenero nkoro Nairobi ali kumachikobe tallest yes naterete baka Canton Towers it is the second largest as a world ingima gatulini ya rigoro bono koranga ngakijaine iga kore igora ari gokorora ense ya China bunere gokorora rende turuchwo na rigore anda arigoro kolina ganto gete karosiri akonya ko tari ngoro nyokoro mwaba noro nabora beto soi abtingo chiasa igete obishibiwa gaira nirio gize ai kora joje koro mwaba ke abtingo chio asa itogo chio togo so asa koro mwaba stogo chi lakini ne bato kugenda bali na nibeirana tu tenga ki obishibiwa kwa soeta ganta kwa no tu asaete twensi nagi ngeje ndigo no mole mole no bono maite bake gabana noy omushiba timayeti ekero kurireria population obonge bwa abantu miense ya China mpiche kyo korora kamiri ekero kuyibwekane ekero kende jinse chi Africa no mayete esiti hemo yera ndene kubwa gusi esiti abantu abantu ali babwato mupangilio nandi buna bono chitown yes bona abamenje chitown nandi babwato chigali cyomulero underground bona ga kwanda ku centeraja tali paro goeta oko so underground kwali train goikera taraja waeta wasungo konye nchogo konye mwembe iko bono chiri cy'abantu bararogabo operation igere igoro security igere igoro gokorwe town ye gocheyende yes onye kwaru Kisumu guchi Nairobi iko check in wiko buna bacha namba bwate chikadi ni machine komo igorera akobeke machine rango ya igoro ogenda tubona bagani nento kubeke passport yama ko identify ko igorwa kwa manyakoso igo encherende onye tubwatie passport otokense ya China kayugo to karone nde kayugo irino para vole clear kayugo soera asite iyo town yoragende otariko check in nando otariko check out bama tabageni bara abantu bara mbanga naiga rwaso kire bamanyite igo mushimiro kuko tabange system yoko kole bintu miense ya China number 1 igo yegenire ibanyemege tikegeno kagara iga keja ugute kitabe ndau igo baye megeti ekegeno to kugira system bosaigo in other words Kenya ko nyaro chikamera chiro chitari kokora kose chichigo koro muntu obutoi bantu bagira chisora tata chichi para tori no rusi sora igoro oye bata Kenya kamera kurikirite kitimere oko enonye kwagole duka chegwatiga details wakana pake room yawo te unga nkwebe I'm sorry nkwebe yana kweba akiba ko tenga I'm sorry nkwebe gento kaiga kayole to kolentere kai to kolentere bakabuga aba kolentere tergo charge ainge Kenya montago ko safu cha kwa mo tip ali akotenga ambia ningisani getune gasiendo para ndine gasinde talia iga Kenya
gwatebanga goiko Uganda timaiti umushimiwa naende gwakonirwa yoko Uganda mate buna bariki mbana ritekero bako on the field usitigante bentora rete buna bariki kero toko on the field kero tugachire sources buna inu tu abanyorire ngo tu appreciate mole timaiti go semo tu appreciate go semo kwa mwanga bae no ni transport bachire timaiti me yense ya China gento bune kingo tukakire aya onye kwigweto yogo sabu echayo teto como appreciate tatageti na China media gere controlled aria woika communication etere eraini yabo okay aiga montar WhatsApp kende kyabeire igo binte bimbiyo information yabe kiri WhatsApp kuchimo ino Facebook weye montonyo ya chali banyene mbarate bigu aro kiringa nyabe gakwete gaiga Twitter ni abande ari binto biro byo mochoko onye ne raini onye ne governor onye ne president yese igakubikire ni munondo bwensi supermarket naboko genda kwe korera shopping wakana kwe buguliri kwagenda asenya nyinge bantu mbaye none nyagitali onye munyagitali bwa maino no ibwa maino onye ibwa mato no ibwa mato tali ga igo konyora ngo ikurwa mato bakamaguru nero yo mukurigire nero bate yo mugongo lingweto bwe mutuga in other words by university as a specialist yes go specialist as Elisa no munyagitali bwe Elisa goika otomo nalwa ka we kiralie machine kwali kirwa maliogo kwera se machine ya tenichi basinga naiga kwanda gwakana nandi machine yako amaliogo igo chi machine chinge chiro automated chiropoti bawo chiro chinde chinga abantu kwa gwakire kwa ya chirobot technology machine yo tumushimo igo na ine gente kanta ngachi simi chire China chire raisi gente kerinke yo mo China barose simi grade 1 mpaka grade 4 yes okotegu edukeye turi ko pagain digo ni fixed edukeli nero ko pagain yes tari ngoko genda upagain obwe okogenda bagotemia moche ko pagain kwa batebi 80 obwa bagosokeria 80 kugoteba 40 obwa bakoya 40 hali bakoeresa ngorengana mnero siri no kugani kwago se nebese agobwate okay igona koko tebanga imense ya China no eba cross chisimiechi na benga majani ya yechae ile diwani ngatetora tumo jizi koto nyale na benga bana okay all right omushimiwa timanyiti in terms of chiskuru abana gosoma timanyiti nga masomo ngakiali imense ya China ikekera no rocha iga Kenya ariane right yo mwana gosoma ande ne serikali ko masomia okay igo abana nyine obubundi gakosoma kurunzi kisimye gitokugora ari no mwana korose andi wake oje ngende twaka obubundi reke buse nga kwaro sirie gari eke na ata kwa yana kabisa na kwaro sirie gari uko ile school kwaro sirie bichanga kwaro sirie radio kwaro de review mekamo kwa vekire ngine speaker bali ga korose agora simia kokore gasi onye ne polytechnic endeke no ere buya etenenirio abara bagosomera onye ne chigari chikambari chiko tomonye ne maswidis enya umwana akubundisiru igari enya mushimi wa iga Kenya gatokonyore khali pakiri pi Kenya akwenda chipolytechnic kwanyora nga engineer ni kabereta ande saligete yakwete kana chorosi bueno ali bao korosirige nteke timaiti mushime koro kurigereria abana bakurwa iga Kenya mbanyora mabaga isaini mense ya China kogenda gosomera governor na tereta se polytechnic tukachikurigereria rende na kwanete na barabu bakamatebya akabateye topati na barabu banchete mbache baiche yes barigerie polytechnic to sene KISII national barolenga nabalimu baratome gocha gusina abana bakogenda agaria ekogera balimba bwate umanyi bwiguru
igo mushimio kwanya gukiri gwacha kirono koleta umuhimu bwetaro ya China bune gocha gokonya county ya KISII timaitinga mbali no kurigereria mangane chisemi na ndi kimwanya aleta ko mu kurigereria sense ya jini kyankwata bigoro yobonya gitari timaitia mangano yobolemi ngwa machiko gobolemi nari bali motwe na toirete asabanto basmigeta matoke tentaime kwa igweta abantu tengani matoke gale Kenya nani kibashi korora matoke gari onyanda mwamu gwa mukaiko tukaiko tentaime kerubo aho chikosimeke getuma kyabayero mitoke yabayero bakati tebyali bino bagusimeka bakwimukirira bensemeri igoro neligoro babeko boyo nande libagiri katia na bakobeka chinsu sebabeke chinduma chinchugu chisimekiro bakamara bwoni garo bono nande litoke lyabeke lyabere nene agando kali gakoba togoroke enkondo litoke mutwalia enkondo aganto kali ndagera yelitoke kererike kereri abere nene ba ukabutura yes ketugonga kimokora mwaka butora bagatenga ekeritoke abere nene naganta kabona kao cha kuragire ndagera yelitoke itoke ndikonora kwanyora kinole tomono I think I say kyongwanjira na 100% because of nikina gekore practically inkondo nchaka butoire ekero chiko buturu immediately ekero kwa butoire litoke liko chaka gokonga na ndiri ichulia I think it is very practical. Oye, chitari chindoto basi chinachiro na aro practical. Na kikira bana ngabona matoka bachi tekoro. We comment ubungaini bwa. Yes. Aya nande litoke lya beri nene. Nkolenta bali sakala na ironi bali tuba. Mugondo. Bali na chakuru mutu na kurumaega. Yes. In case imbro ya mageni isegotua. Ndio. Litoke liri ndisarika. Igomini ngimba maite climate kiabo. No ni gai toka to konyora libalire tense me mu gasuli yakira mono. Kusama gena bono libwate ebitono to koroka. Bono libwato ko. Bono litoka likwama. Ilire qualified kogenda no export. Kera ligi yokurige na kwanga litoke liga. Ni ligi ya lire. Mushimiwa ngote babalenga chinsunchire nga chichi plastic. Makinata kubolinga chinsuji China chigoto ejikuru nseme ya China timaitinga mate bintu mbira abantu bakorota Goroto pagere Yunonyo montoro tanga nimbwate besa siringi 20 Maambiara mboro koboko kwa nyole besa ti acha kumenanga ngonyi bete besa Nama eno moto Esi dogma China kirige ntonkorosi ukire You know no ine chiropoti chibarosete n'abantu Yes Ni gintu kigutumia machine Nagi Ni gintu kibekira bakali sasi kiguparate Ndio Ensuonyo gokorosi plastiki go ikobeke machines geteime ekonyegende gwakakarende moyeri Okay Arikira se babwate enswe nandikire miri ndagera yabo iye bwate chinsu obukuleka nende mbule bantu bago buna gwate bachindo ngo bachire lakini rende bagotebanga aseje kero chinguma chikunya gukwanwa unless yogenda na lira manyu maene wana ai waikiro in terms of food ntuma taiga Kenya ntuma tebuna chingo konkolitore ntuma tebuna chiombe ngonye nyuchire lakini chibu ebintu buna chibunda ngonya nyuchire abantu bali lakini serikali echikanite lakini echi abantu ngoli bali batuma tena chibakuri ngote babalenga kero kende ibintu buna chisese iga nkonye nyuchire meyense ya China obu mahene mbura bumushimiu kero waikiro inchomo nyene na chetonka gende hoteli ngateba ngangu bukimane sese Udete go experiment I think I like it Udete kumanyanga la maenda no maenda Diago stuka na akajiki TV nera misi abantu bakubunga ki tiango tala Steve na yao chokolie sese because tukubunga sese nchiro bakatotepia
Ando maitaba China. Bata itikomanya rugendo tutige China. Yes. Eruga yabo. Eruga yabo. Tadike go mugusio konyora chinchiti no gukwana tadi gukwana umanyinga no mugusio gukwana. Yago koleke gesongo le. Bagatotebya. Asinarura sabese se yuakwe. Singenjoro mogani tigatubaerese. Chisese bakalire 17 years ago. Ekerenchara yachite. Olutana tiwe kabura yendagera. Imeyenseyo. Nalibachagete kuri kende kionse. Okay. Bono bakatenga buna bono sometimes Kenya no ndikala abantu ndekerenchara yagachire abantu bali chiunko chimbe bana nini. Ekero muntago kunyuri bugimo obo. Kegera na benga na ndo muntu kubarama yani bo kubarama na benga bono muntu maitoromire nengiti ando siaro na nensagara igago sitoko onyole muntu muchaino kolia isese maybe igabwa tuborogete gatete guitere mechando gete yani otariero manyene onyure gose nyasole ya sarigete lakini montole no momo tebi muchaino igoro yesese makokosana. Okay. Ikiagera chindagera chiro chibakuri batete ngentu tokomenya amatuka mange. Asengi chibakuri chindagera charoche. White meat, seafood. Noni chingeni chiko toke nyancha ime bakolenta baye. Igona kugoteba korengana no bochenu bw'umubiri umwanya abantu mushimiwa chindagera charoche. Nechingia somo irumanya bantende komenya motuka mangi una bata tebe tikera igabana nato irete asaba gaka babwate 130 years 120 years babekere bingo ko bikego bakonya kolenda yani teringa bakolenda bakonye ke batenenge enyeko bakipu bisi kolengana ne miaka yabo ingana miaka yabo omongi nabwate miaka 130 sukali mbali koli gali twarugike hoteli twatanga ti masala na sukali Alega sukari ndembiria aigo kunywa eturungi ebeikire emete nani yoro sana mbabiri vetinga natural food na chichiko ba amatuka mange asema ya maguta ya mushimi wa gutenteri wa iga Kenya chi hoteli goeta kubikirwe ndagera maguta kabisa tentelirie mosolio komeka mekanga ria abantu bali buya bono timatinganga kibago tumeka maguta nsemerie meyense ya China ya bali umanyete eranchi yabo buna bantu twale kogenda ige ugo sabi guchindagera emeronge bere na isano 25 meals yamanya kaba a complete meal kai ihonga ubuntu bokobo tali aina kira aina baka mara 25 kai aigo ko igo bokima Kenya aiga chipambo ichigatoka getenga chipambo ne ichakabekirwe ebiseso ne kwerende na hali chipambo ne ndagira imeyenselia once no mbono intete kora yeka tuwa yeka gaki akaya na ayu chipambo kuru naroko gatebya abantu bebe no basimeke nabane ntwarwete kuchisiko y'echiward umobisa narochite agatenga chipambo echinendagera mushimo mbona nabo mbegena mushimo umanye keroni kigero manyete nonye ni mbato ereste magatebinga pambu neririria gosoka yes asinaro kunyeria nandi neriogo nandi nkomentere afya somobere ndio igo chipambo maite none miogo nerera ali were sumu bwate sumu no kiregento kireke nona matosio liembo na bago wa lakini abanga mabobo ni kweli igo no kumanyanga nona bako lichimamba ni mamba asinaro koli asinaro ere sumu ekentongere kwa na igoro y'echipigipigi nechi nyinge sana chire bone chia KISII chioka KISII county yoke bwate chipigipigi yange chilifu karo chimisano timeti mense ya China chipigipigi echi nchiro lakini talikie biasara igero abachina batumie kurwe town yeye ucheyende na batebinga bali town gati ererwe nero ekubaiti chiduka
Kati bone kero kurwa gose tutaiti kogenda inse ukubugulie pigipigi kero mate kogenda kwikira keroka kwanyetiko kusikugukura nyugukwira na kwanyora no buranyore ligwachete dia na kwabugulie yende kwirani igo konyorere ni kibunguo baka ichachiri ya ogenda oi alize kwa ikera yeti bantu maite ng'iki nĩ gĩntũ gĩkũnsa parking yo manye nengere preserve kwanya omuntu abegete chitairi ndabegete chisukuri chitangete togenda parking para bwari gokobata ora onjokara no jibago bori parking esukuri ni gete garisabu ni bagaje bari lere ga parking garisabu parking te ya sai ali ne chichuma chigosoka korunse yasie ko manyene ko gocha oli ole preserve chera nanse tubajideka isano I think timaiti mheshimiwa mbwango kiobwate kiagera ntura ira torrenga ngebinte inga kimoja kubya plus account ya KISII kera sama bote mtorore bigo chaka koba applicable ka ama tindara kwarakisha content appointment ya KISII FM yes kunda magokao thank you so much no te abone ngo mugambi yenda na bonko genda ya yo mheshimiwa ntake toba kweli ntake tora basa yake igo motegereri manyanga omheshimiwa taragenda after amagana maye century wikeno ni jinse satongwire na tura turigererio bwagare nga esabari eye ebintu byonse mwarorire kero kende nkerekie ke number 1 2 3 mwanyorire nga biraba applicable aiga ase account ya KISII engima ekegero mheshimiwa ntwarora contractor igeti kya KISII stadium twarora igeti kiria jakire kulimo n'abantu bakorosia n'aba contractor kurwa sense ya China etimatingeri na limwanya orete ababundi aba bagocha korosia igeti gikorengana netari imbono tenkwe news na kero abari yawe na bogo chutia kigera ngo gitore konyora news ije kaye nyechitigare tai gachioka na bora kunire ke tuma kirende ko baile ka tweranire no gotebya abantu ba chirichiro primary school abaiboli nkubairande tangi ona batete saine gonkonyorwa kega batua bere tutua konyo ega sipato tole baile no sebia aquí sure no you are a responsible leader no yunga mkono kwa sababu ya nini I agree totally kwa sababu ya nini onye gwatetia abantu saine ikasa ine onye gogo chikonyoru batebi ngankonyoru taikanke ande mungi wete sene baba it's important tena kimheshimiwa tumekire platform mumbeke break ya kenga gi na inengo genande na abantu be chinswe baba somi na ki dokumenta chinswa seibe no iga abantu bachirichiro mbato igwete mambia bono umushimiwa Steve Arika mu MC no nanyorwa ke into tomurije take ekegera ntubwo nabo tubunga into tararugo chaga igatari intari nimwe kamoko nyora igongo ichare umushimiwa rinde kwa beke breaking end kiwoja gukera niri karo tuiranire kwara bikira matangasao avumbuya timati kuzuru akiri rende nabona rwo sanga tubiko torabike break yake gusonye kubwate kantu guchuti mheshimiwa asejide kabiri jitigarete corona ndima yaka brigadier kwerega nikoleta magia sinchere yubikiranu nyakubwate kantu guchuti nabo guchuti togende break yake tumaikura na gocha bono torenga obungaini obumwanyora ngakimugo chiku apply anene mono ase county ya KISII no gote abantu ba mintu anda tozera ku KISII FM mangana naro ande kutuachite yes kutuachite kwa niaba yenu kweli iranire tigaba tuganye nande kerabali yaje egere tubaerere alright kusito baerese yes lakini egento nyigenete KISII ibeno yes tego tigara ali ase arenge okay weke tigere mutwe weke suke ikiagera ekero gaba nagotebanga nakolegasi baka maraika atenge anto kunga maraika aratenge ngagi ngakigo sa maraika kumanya atenge ekere kero kwara ligintu gyako kinari kya bakonyire ine sign ya maraika chakiro gotenga kweli ige sabali no ntu agenda ne bwata mafanikio amange ndio ebinde gaba na eresa alia
stadium lakini yo talengo nabona era kubitegerera kuru KISII FM mabigu Arika mugusi asante sana mheshimiwa wote turaweke break ya kega tonyora maya sinchero yobo ikiranu kuri na tora mutegereria sege kege kirbusi tukosabanga tuchiandare ene Arika mugusi KISII FM your number 1 vernacular radio station notore no mheshimiwa Steven Arika tugenda kurigireria taro bakore miense ya China na kirokenga kitarira chigokonya county ya KISII asokonyora magenderero tuchiandare kuri na torege kege kirbusi kianda nenye enuguteyemo enka yomugusi Ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena. Anashika mkono ambao yuko chafu. Sisi kushika mkono Ruto ambao ni chafu. wachintanda nye chense gosi tokonye pare ntubwa jesto gwetera munaone mbureko chagotu kabuna turabangi na babanda igatonya ruto kubekirwe bina tigabano baturira sisa progation asaba gami bale batobekera moyo akia serikali tigayanje tokonye etoa moyo Kenya. Sisi wa Kenya, we are on our own. Kenyans are on their own. Their representatives are behaving as though they were elected by Ruto. Sai pia kwa Ruto bado ndio kuingia mlango wa nyuma. Azimio haitaki nusu mkate. Hii mkate yao imekauka na wanyonga. Ama namna gani? Nensengima aya namangana maya KISII FM tangu chinde chonsi chitayo tegogoto weiwere. Serikali ya kaunti ya Nyamira nigo yaburiwe guchikoena kyabune wodi ya Nyamaya yanyorera magenderero korengana buna yaroberetiwe amo nomo MCA nyagusira bwe wodi ya Elijah Osiemo na yankubwatekana n'umujimbe bw'ensemo ya West Mugrango. Chomo tegereri chinkwana kati ya mawazimio la umoja wa Kenya muna Kenya kwanza nigo chigo chaka kokolekana litsukulero rasama gachabo masof Kenya imeyomuchie o Nairobi. Mawazimio la umoja wa Kenya niko bwatu guteirare chinkwana korwase omonene b'abanyimba iga Kenya Jafeth Kome kubwatekana n'abantu abwe gotebekana baititwe n'abanyanyimbo chinga kicho kurobekana. Asaya mona yanda mange mambia bono mwancho motegereri bono nigongo kwaligania lindo nyare kunyegwa senchira yobo ikiranu korengana buna twekira SMS ito ya mangana mayeme yenka ya mugusi KISII FM chinsa ni sato. Omwancho motegereri bono toerera uyaigwe buna gwateka kurwa SMS ya mangana maya ime ya KISII FM. Ronald Mayaka kubwatekana no kwa MCA be wodi ya Nyamaya eye gotoka imeje county ya Nyamira nyagusira Elijah Osiemo omujumbe w'ensemo ye bunge ya West Mugrango abwase wodi eye gotoka omoske Steve Mogaka nigaruro kobori ya guchia saba MCA banda se county ye kubwatana mone abisi omugabana bwe county ya Nyamira moske amusnyaribo ego chamo na kwene kibuna magenderero nsi ya yokonyora nyagusira Elijah abekira somo choko ye akulekanira se wodi ye ya Nyamaya kagukwana kurwa se abisi ya yemeyo mu Nairobi moske Mogaka ni gobona tebirabuna sechinga kichi ekero Nyamaya tabwatyo mu MCA egentukira chikwira chinga kya singenche kyombe ky'abachori n'ekibebe kya IBC gatarachorwa elinda gukolya abachori aboke bono aba MCA bande nigo babonete kwimukya egetambo kiruna kwene kibuna ebintu byakorekanira se wodi yobuna chinga kinyagusira alenge guchego korekera alenge koba moyo uyo no moske Steve Mogaka chinga ki abugukwana mune mesa ito ya mangana maya
uyu ni umwana uri guca kurwanirira igisako tiga Nyasaye abeko muikoya asagia kurubiri turi ukogeni gukwaye asenchera erengaine ukwerukuruko nyerure otokolera imirimo naburirie aba MCA bande basiro muchioyo na kubwa monobono buna tutabwati IBC irato mo MCA unyama ya ward naburirie balibaro na governor batenenere merobeli yonsi omweshimiwe lijosiemo abeka se budget ya 2023-2024 emerobeli yeikirane asif elijosiemo moyalenge na constituency yana ya West Mugirango kamuranche twarogo semelia Nyasaye na bwate merobeli miyase emerobeli ya itomwato ete na inje konya kinerure buna nyama ya ward ikoje ya nyorirwa samagenda reta na konyoro buchumbe ya nyorire tamwe ye moyoka tangu independence umurobelio twabwate guikirania gokogenderera no nyericha uralire Nyagusirira Josie Moniga asiri bugima bwaje asumbosikano mubebwe parase nsemo ya Mai Hiuli kuri ya Jumatatu abwasarenga mona ba MCA bande babere abubagen azusa bagendera tekonyoro burwali asenya gitali ya gakane meyo muche o Nairobi oyo mo asabu balenge na Nyagusira uyoro mo MCA be ward ya township Muske Duke Masira niga kwanete aya akubwatya keralenge kwinyoreke gya korekanete na kwirumba skono yigo korekana ase chinseme chucha Mai Hiuli. Mimi ni Mheshimiwa Duke Oyagi Masira, one of the survivors of the Mai accident. Eneo langu la uongozi ni Township Ward na tulikuwa na wenzangu driver wa Mheshimiwa Pirisira mwenyewe na Mheshimiwa Osiemo, my leader of majority, whom I deputize. I'm the deputy leader majority. We were headed to Nairobi for a meeting. Bad luck on the way. Tukapatana na pikipiki yenye ilikuwa imebeba makaa. Driver alipojaribu kuikwepa kidogo, nao pia yule mjamaa akashtuka tena naye pia karudi kwa barabara. Kujaribu tena kuikwepa kabisa ndiye akagonga makaa yenye alikuwa amebeba na ilikuwa ni makaa mingi sana. Mimi na driver ndio tulikuwa mbele. Hao wenzangu mwenye alikufa na huyu mwenye ameumia pia sana wao walikuwa nyuma. Sasa mimi niliumia tu mkono ndio uliteguka kabisa na hapa kwa kifua niko na ukali kidogo na mguu wangu wa kulia. Sasa kitu yenye ndaweza sema ni pole kubwa sana, pole sana kwa familia ya ndugu yangu Osiemo. Pole kwa familia ya ndugu yangu Osiemo. Kijana mdogo, familia changa sana. Igogenderete gutegerera mangana maya kurwa KISII FM enka yomugusi. Karato gutigana na yomonche motegeri abamubwazimi ula umoja wa Kenya Coalition niko bono bwatu guteirare amangana kurwa somonene b'abanyanyimba iga Kenya Jafeth Kome uyote betubuna barayibazimi ula umoja wa Kenya niko balenge kogenda sechi mochari na gokomboa emibere y'abantu bakwete na kujebeka elinde igote babuna abanyanyimbo ni goba barasete abantu ekeramanda mano alenge gokolekana ime yense ya Kenya umutienyo yamo oetire kolengana no monene bw'abanyanyimbo nigo atabetebuna mbatumie tinguru wetania kerengo gucha 7 abwo ase arolekane toko bayirira abanyanyimba abo babere bakuragwe bicara mono kuruwase abananchi kubwatekana na kelike gotabekana buna nigo baba bagutumeka chinguru wetania kerengo gucha 7 chinga kibarenge korokoro bekana kwamereri gukina kweli goliryo bogima ime ya Kenya. Senior members of the society going to mortuaries, hiring dead bodies, calling media, telling media that these people were killed by police officers. How low can some of our leaders think? They go to some of the mortuaries, compromise the workers there, people even who died of some illness, people who died maybe out of an accident or other causes. They take photographs of such bodies and blame on police. But we are not in the business of all the time responding to politicians. Ours is to discharge our mandate. They can continue threatening us that so and so will go to ICC, so and so will go to court. That has no implications at all. Nonyana bochinkwani chioni chia komeni go chiarolekanete komoge chimuraibo mubwazimi umoja wa Kenya Coalition Muskerela Odinga uyosoga tena botukuterale chinkwani chia bwasate betebuna abanyanyimbo nigo bagenderete kuliya chinchira cyokweba cyakurwa sobo ityo bubwa korekana go chia 7 chinga kichukorobekana okukwalenga korekana omutinyo eta ime yense ya Kenya.
And it is actually very disappointing to see a statement from Inspector General of Police, Mr. Comey, saying that we hired dead bodies to accuse police of brutality. I don't know in which world he lives, because the bodies we've been burying have bullet wounds on them. Igogenderete gutegerera mang'ana maya kurwa KISII FM enka y'omugusi. Ronald Mayaka. Chinga kichinkwana kati ya Kenya Kwanza na bomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya chirubiri guchigokorekana lituko lya rero abamenyi ibe county ya KISII nigo obarule birengeli byabo busyo bw'ekinkwani kigokorekana lituko lya rero bagukwana n'abaliki bamang'ana maya niga bamenyi abo baorokirye wasemelia kwabo buna kinkwani kigati enseme yiyo gose kinseme kibere nigo kirakiekore ntoko igwana okuya asebaruro kubolya ukiase kinseme kigotatware mesimame mitindi kinga kikinkwani kirabe kigokorekana samaga cha Bomas of Kenya nigo bayigo baruro kubolya ukiase kinseme kibere kobeka magani y'abakenya busiase kinkwani kiyo eliyo koene kibuna ligo liriyo bogimango kirire ko guswa mono gukiase abakenya bakawaida abamenyi abo nigo bayigo bateberuna onye kinkwani cyunkiri gucyakore ntoko igwana konde wonsi gati kinseme kibere liro lyo nige gucyako obeterelia omurayi bwense ya Kenya omusike Dr. William Ruto no musikire la Morodinga okora kinkwani cyubo kababere abanyene libaga liyo korali na indokorobeka no kubatebete kokoleta sale nene gukiase abakenya batamu bakwane baigwana ne ganduruko bakawaida mna bakenda basumbukire bataiwana ne team case maandamano kwa ndachipara tago toko abato tigamangana kwenda kominuka ndachipara chifuru kusambe ibintu byabantu kusalia abantu bandi bari bagumuke tichilon ko nare ibintu byabera ne maya kase bakoruska sabat banare koira bari wasabe serikali baigwana ne maandamano ya rabaga umusikira ira Morodinga tangaza ga KISII ilituadiri sana mna ndio bana boda boda jato nisete kera ntu ari konyara wasanyo ne town ya sampati sutar konyara weta onare kusaba ankyo kaba ujigoikarasa babe abantu bakoleto mulembe baigwana ne odmagwira nensi lakini nansi itu mna itokana kwa na mano gabara okonyara customer chiyo chikurungucho ka tukana kunyokani Igogenderete gutegerera mang'ana maya kurwa KISII FM enka y'omugusi. Mwancho motegele serikali ni gobona igo chiego chakia na inde omurubili bukulikia abakenya inse omurubili okurukwa inua jamii uyolengete kulikia abantu abagotu baliya bamenyate no barema bo igo baliya batari kwenyara asamangana yabo atugetu kuchasi nyombo cyobora magega yo murayi bwense ya Kenya musika Dr. William Ruto kurayege karukia abawaziri nigata betumune serikali nigerengete kuchia kulikia abantu bonsi baliya baikiriye myaka yo konyora chibese cyobogotu kurwa serikali wikero mutinyu kyanda omwakoyo murubulyo yo oinua jamii nigo chagetibwe na serikali eliyokorwa bakonyi go cha sabantu bali babwato bolema asechinka au nabo igono bolemerwa obakonyi bukurukurwa serikali abwa sabantu wetanye milioni ya menu gutebere bayirikiria somurubulyo yo korokwa inua jamii asege kali kyaba waziri nigo bayigo baete ogwancherwa kwa aba Kenya abange kwegwa mabagayo gukora imirimo isiko yense ya Kenya bunenchereyemo yo okonyora amabaga yemeremo gucyasaba Kenya na gukora umucyando bukubura wemeremo ayiga Kenya gucyasaba na inchi Igogenderete gutegerera mang'ana maya kurwa KISII FM enka y'omugusi. Chideka chabutukira mwancho motegali ni 13 igoro yechinse sato chabona mambia na inchabuno ngokorera mang'ana maya senchera yoboikrano byamana sengencho wachara kuyategera imeje nkeye mu KISII FM mwancho motegali chinsa nyano nyanyora senchera yobwenge munanga ndategutokira SMS ite mang'ana maya yandara gutegera mu rubuli yogenda tumu minchori myana ne chinkwana togenda tegutwara mu no MC ward ya ibeno ime ya county ya KISII muske Steve Arika elitariana ni konkuru kwa Ronald Mayaka. Omwelio bwa mang'ana maya bunaletwa sole na KISII FM enka y'omugusi. KISII FM radio na meya moyo mugusi. KISII FM ne station ya una mbeyemu eyo yakire nkuma
bubara n'umuroberio okugochera kira lituko lya Jumatatu gwikara misi kurwenka y'omugusi KISII FM abo asa kumurikira amangana ao aliya arengete omugusi lituko lya Jumatatu nigarara murikire ekegusi gyaito egekoro chimbachiro nemegiro y'omugusi lituko lya Jumaine nigo akurigereria amangana y'obochenu lituko matala mukuru wa chisekta ao bari nobumanyi igoro y'ebinto ao Alamis osoa asoboremi chingero nobasemya bwaye bono twerera totereke kila rituko lya Jumatatu ikarituko lya Aramisi guchakirense yamo ya marogoba uikajinsi sana mutogwa no baratware clinic kyabene kitariki 14 cy'umutinyo yo ogatano na gatatu rirabiri rituko lya Jumatatu abose bararigererie emechande yo abanyagitari abo babwate obumanyi bw'igoro korwa sense ya India nabo baratenenere clinic ekyo abose barachi kuringoria amaroire ao egati yabo omuchando bwegete mogongo omutu ogwatia ekero ase kende ogwati gwa chiningo arthritis korenganania chi disc cho mogongo ase chinsemo cha Eldoret chitarike chi 14 cy'umutinyo yo ogatano na gatatu samange kwana nenya gitari eyo gwetera ase chinamba chikobwatia 07 10 80 33 88 gose 07 03 91 51 51 Omuncho mutegererio KISII FM nigo tokugwakira ng'ambia asogo tokore station ya enjori y'omugusi KISII redio bora kote nchini kitamba burudani zimurua zote wanazotupatia wakitupa burudani nasi twazikumbatia wambea tu wape nini ili mwende ritaya KISII FM KISII FM sasa ni moto tena wakuote ambali KISII FM iyenero enka y'omugusi Alright, barabara kabisa moja mudagida cha budugiri 15 na ibere hase chinsa isa tukibona mambejinza cha Afrika ya muchano kwingana kwa ngano sorore bya kigima kerotoga nderete numero buli mu michiri mitwa sori nsemo yo mwali kigima lakini ndete ko kunyurige ndo kingenjo sana goronya gitali ya Medihill Hospital and the Fertility Center gotoka ali Eldoret ngamba twali kliniki kyabene kitali kichira abe 14 litukuli Jumatatu mutinyo yo mwako yo nye koboto muchando bugete kyo mogongo jidiski kyo mogongo kibwate omuchando monene chichointi chiwo koroma arthritis na bera tokone buruire bwa gosoire bigotiga igabere very stiff yani byume baturunya gonchura mutuku gwate nani stop myake menge bona baka gwasinyunga nkieke bono kegenderere tekirekini you know the only way oranyara ko bakogokonyeka omotegerere simambye bono ni ringa no kwibanga itariki 14 litukuli Jumatatu cha kesabali ya umapema oikasinya gitali ya Medihill Hospital and Fertility Center gotoka alia Eldoret imeye county ya Uasin Gishu kigara banyagitali no bakari kurwa sense ya India bari bwato bumanyani bakuru kwa specialist songo no bari bamanyita mangana ya marwaironsi ayogendo gweni wimukike tambulisho kiao imukike kadi ya NHF besange kwarabika muko elinde ogendo bweni gwe na bakora booking ya umapema gose kero kendo nye kubwate bolinde na bukwiranirwa aso gwake simi enoti isano na ibere emo enoti isano na isato enoti isato isano na isato nero 0710 803 388 nambindi nero 0703 915 151 yani enoti sano na ibere enoti isato kianda eyemo isano eyemo yagitali ya Medihill Hospital and Fertility Center egotoka Eldoret erego koralia mangana mayabu na yo mumenyi bwe county ya KISII ne chinsemo chonzi chetana ni ngatariki 14 cy'umutinyo yo omwako yo mbato ale clinic kyabe na senye gitali yo asogoshurikira marwire ao tomocha ikaro na yo nyare ko bakogokonyo sinchira ya bene kigima chideka 10 kianda se chinsa to chebono mambejinza cha Afrika ya mocha sege kega kerebosio nkwera na tuli chinkwana no mushimi wa Steven Arika torenga bono nyuma yoko genda imiyense ya China kurigire libinto au ngaini neji semiko chinyora na kibago chuchi apply ase county ya KISII. Naomba usicheze mbali ngoro kwa MC Dudes Jumani na mambo yanazidi kuwa mazuri akoro kwa Sabi Okengo ndocho wakirudi yabo igentoge kwa da Samarita kansura Arika kidibono igano mo MC bugodi ibeno jamani.
Ekansora Arika umwana onyaliacha. Ekansora Arika umwana onyaliacha. Ekansora Arika eleno mungwana. Ekansora Arika eleno mungwana. Nyabisaba nsobo umuti onyaliacha. Nyabisaba nsobo umuti onyaliacha. Enama mumwabo tabita mungina. Enama mumwabo tabita mungina. Buya bwa obwagera nagotera. Obuya bwa obwagera nagotera Mosubatisa bitiga temba tebi. Mosubatisa bitiga temba tebi. Obuya bwa bwale tiro borabu. Obuya bwa bwale tiro borabu. Taoni bosongo oletira mate. Taoni bosongo oletira mate. Amate yokunywa na robogima. Amate yokunywa na robogima. Bosongo ya itole tiro botenu. Bosongo ya itole tiro botenu. Tinyumba chake barana tio bogima. Tinyumba chake barana tio bogima. Buya bwa obwagera nagotera. Obuya bwa obwagera nagotera Mosubatisa bitiga temba tebi. Mosubatisa bitiga temba tebi. Nalengo murwaire gakindemeire. Nalengo murwaire gakindemeire. Abasani bane nabwate bonsi bagantama. Abasani nabwate bonsi bagantama. Ababwate chibesa bonsi bagantama. Ababwate chibesa bagantama. Ababwate chigali bonsi bagantama. Ababwate chigali bagantama. Barabara kabisa yule muswati kurukwa Sabio Kengo mwana kuruwa Bonchali nero terete gentekyo iguru y'umushimi wa Steven Sarika shono kiki kwa waka rono bago wateringi kiki kwa waka keranko iguchika. By the way abanyangera bange sana bagosano no geti kabisa kera machoge mbakotereta Sagiro Sabio Kengo babo bakaba barero bajakire kokotera babo babu jinkororande nabanda bangi nane nkororande ko gwika abanyangero wange sana tima dinga ebintu kare gukora babirora gose igo bakokotera busaigo Bueno, maite diswala ni kwambole tinga kigete. Eki bano buyo maite bina babo Sabio Kengo, babo Sagiro, babo chi rurale, avansi panterete. Oyo ndebuye kausirete kuru sauti mugrango. Marungu. Lakini nae yanko yo mwamungi wana utumokotera stili. Tuarurabu kera kwatebire. Tuarurabu kera kwatebire sike chikonyora machibu. Kigera da kene bali ba. Njenyi wereranie. Ejara ma etekero monta kwa ngesa wati okateri. Uzikomomori neki. Ekoro wachage. Anyway, mbiyo mushibi wa utwajari chibu liya raisi tikambali ya onda mababeriga nchimba bulinga kiwa no mogotera Arika nkika Arika akolete ngamba ntebia yebono no igona amanyire munango chigokora ngukonera twale ngegoro yetaro yense ya China na magendoronga kiera chikokorekana se county ya KISII netale inerete kende kiaiga agatebanga gantokaya kero kuira na igana bugocha na gantokaya buna indasi na kadarika nisimu irane na gantora kiri ne mbali totararu asense ya China tumanyanga kimoja kwa application ya alimu arora kero kendali yengencho arache ko kinie county ya KISII manyete asense meje chindagero mushimiwa Arika abantu bange bamanyete nga bande bateba nga China ali ba China nkoli bali bintu buna makorominyo bintu buna magaga timati ko sibo maene mbora abuna endekero kende ekero mwachete nse yumbali ne chindagera buneje chindagera kya kawaida chinde nchireo buna bono
ngoteba bare na magaga. Yes. Nkoli bara magaga. Lakini tali magaga ya igatubwata atokora ibintu chebiga. Ayama mwamuti. Amagaga naragutuka inyanja. Yes. Amanene. Amanene kabisa. Oronkoli bari. Yekogera tuguche ndagirende buna chintuga. Amakorominyo tari aya igirinde tokora riri toke. Aya ogochigwa kari toko mogombo kwanya na riko dikwaruka kurumi. Rikurande. Makorominyo narale special agutoka nyancha andabwate gisanda gitege kong. Nabyo bibakoreta kuri Mombasa ali mushimiwe kera mache nyanja yachire gutarage kwirana. Gusangire gocha baje kubeka maritati. Babeka maritati. Eri nendagire koba mari asaba China nabantu bande bonse. Yekogera igo ekubwatikana nga ndagire ki. Ndio. Because binabone ibintu binde bina chintuga ntonya tenchire garia. Na gaiga chintuga no gaiga nchiro nkori ngore guchire. Gaiga nchiro. Aria ne chindagira chinde bono chinge bakuri chindagira chin naturally. Une mamba kuri bali. Okay. Yekogera ebibinde yote bunga na magaga. Agaga tumanyite litokorora gaiga chindoche ribwatiki ni kebero na uratame. Lakini Arika roa manene na akano ne chibiche ne unchokosha nae. Abumbuya. Igone kene nga kero kende chindagero no gwateba nkoli bare seafood gwanyeruka. Seafood bakoroka. Na none ebintu mbere biko baroche. Biko kwa cucumber. Yes. Lakini ebono erere rocheme. Cucumber ngorachirora ndi market yo mwishimiwa. Tali ejibono tokorre market. Chinge miyongo lakini chintambe. Chire roche. Chinge nsugiteiga. Kai. Igo banantu bamenye ni chinge ninjiri jikwa manyancha nse. Igo bago soa nyancha ime. Bantu baro bago soa nyancha ime bana. Egento bune kena letire kivigitori baketa ketego ticha. Ali noina marabwani. Naro. Chinduma nchiro. Miyo kirigento nkero baka marabwani nande amatali ya marabwani. Naro nkunya yekabali. Lakini timaiti mwishimiwa korengana barabu na bana liri ndagire linga Afrika so ali yetumike kero kende ne muire buya. Kwa igete koncha yendagire nde kibakorusiroche bono bona chinsu chiri bakorosialia. Bono magaga yangu gite wegete koncha bono rai ngaki umayete ekero kugenda ukomanyana ni chindagira bakuri nyakichire bono yakogera ichinde ntwariete chinde nturiete igo gotenga ki ogosoma tari ogosoma chipala chyoka ogosoma baka chindagira ngaki bamenyete ndio ikegera aria no ino mo China ngenche yokonyora musacha akonyori umuisike atoranyo mu mwana binte bimbi yo China to kwa ugasi ndi yonsi serikali isikonyori umwana isiko yenyoma. Okay. Omongina omugako yes bagutaramu. Okay. Ebinte byabande nga bachire wakana chombe cyagabana tigane omo China to kumunyoma konyorere mwana onyitura kana daoli okole batebanga no boko mwachito mwishimyo na bale goteba kochoru kwanso boko muntu kochora ngankobere chomba ino maskani manene agirire mwachito lakini okogenda tu achete omo China kero kunyoma mu China desturi yabo. Yes. Tarigo konyorera mwana onyitura akana chombo kule. Uikwa kaneni bo yonsi. Uikwa kaneni bo. Amanye gwanchirwa. Bono nyora abana umwana ito tarigo chiko chandika nande chombe chiwa kanu mara gatatu. Kai. Wakana litangani. Andi wakane liakabere. Umwake kero elire.
bagupima nuiseini urarinde umuswati obo igo bono ne gavana ikaranyomete fast radio May kwambuka mbara ireto mwaka abachina bamurigeretinga nkomwanjira tole anyore ne gavana umwana apimire ekarbono bamoira okay naliyo chakonyora abana ngo tuagenda China ekere gavana ebwata abana igo mangana da origa akalete kare igo nasikiro bono deni teyo nande bone gintu tale kwancherwa anyole mwana ndio onye tarakora daoli taliga igo monto konto mwana bwo monto pakekera kwa kule nile bakahocho karasa ngangmate konyana ngombe jira akanwa alia nabo monka puna abantu muri nyangi mutaragwa Mheshimiwa Lende Mheshimiwa Lende omonto tabwati nibo biye igo natoboe Lalia Chino maite ekero tabwati nibo yoko nakiki naho tengamba bwate bigwango no ni bintu birose iri nebigwango nayo wepima ngaki no nyare ko toboa wagenda so kunyara to kunyara wika China bana no nyimusura Ojuga kwa taba igodi ibe nonga erosiere ebe igona bwangu gabatu gikabapime ibe nonga ibe rogo ikotu alegento meguchio alia ebinte binako batebi bakiriete obotali bwabo yes amache acherikire tauni chiga chimeri chiro ndio okogenda kwanya kunywe chai ikunya kubotali roju kunya kora China bunere balinga taliga gotenga ngire Masai Mara njikoro chingi ticho sana ali babwato botali bwabo Canton Towers yi no botali igwakana kibesa kwamenya kogenda oro ekorobere sedia 120 120 chifloy bwata kuchigwa ebinte biga chifilm chinyinge no abantu bakwa architect Wana timanye tinga Mheshimiwa Karamu achiete inu na wa MCA korwa se county assembly ya KISII mbale batachiete ngakiringi kia bete mbagenda asogo tebekene chi option charingi ibere gabana gatuboleti yes bali mutete kogenda China mwiriki yes bali ya mutete kogenda mugutikara gaiga naro mwiriki abantu rinde abande bagateba nga tigatogende abantu tigagira umuntu nabwate sababu yo gutigara yes guseyo kogenda nkiarenge kibetereri kyagera ekinkiarenge mangana account assembly yes yale ko bane sawali account assembly maruba yale kuli ku national clearance yebe tumenye kogenda yarenge sabali yo mugaba natoire yo guchikoranga nkigenda retalia ekiagera buna bono account ne budget egocha tokorusi 60 million ingane sabali mogochera narotigabe musie bande tengo tababalenga chibesa chi account go mwatumikira sinje talenchire talindonge usego abantu bakonganya omanyete chine chindamwa mu mate balego tebanga gaba natakoira bantu China bantu atenga akinga kyara baire China ngechine chindoto ekere abete kene endigitaninga nobo maene yekero na inu mwegete China mukabuli o mwatebete ngantogo ja China hapa ni wapi no bujana irete nanda bande koti abandi baro bachete abandi bakadinga abantu ono Nairobi bebisete mutago tenga akangese akahoranga baminta bundo jine bikone si miteligo chintu ajete kukolige tokanyoranga tuligo toka karine karaba nari gukobe mu China bagwara guchungusa kigwatete mamanye ko kwana neri vagabono kabana nabantu ko Kenya taliyo go ikaigana go chaka gukwana si system chabo narobis yani nga mbale bako pingo maete bantu mbanya ko banse memo bonse no mayete esabali ya private nabukurira abantu balia
lakini ndo mheshimiwa neba naye onye muntu mulira ini buye nseme guchimoino otegora bukora bali bare nseme igyo ikiagera buna bono igabe getopen yes onde bwenso tete kogenda eliki no tete gotigara eliki onye tukwe lige tikogenda tukwe lige tikotigara ikayoko baru igo na bokoro ngano muntu likivia kene bono kabe kiviako bono na boy ge kogera soko tebe kene saba yare open yes na bantu bare kwa option otatiga bapingi mbanya kobora kababo na bande onye babo yonde bare kubuli yeso boka ngagwikanda arase misumari etete ntango turara soko ngonteri misumari soko ngonteri misumari abatoma Gana kene eto kwa tekene China tuli matukai onsi by the way enyomba chi hotel twa karalire 5 star no boli onde banse cheto yeah wana ende ai bali batajete atenga ni sukuru turai endege ekero murweta iga Kenya tukolera abo tumanye gocha application iga se county ya Kisii endege akimurine tukorwa iga ngakimoko genda igomwari ndege Jomo Kenyatta International Airport ikagenda i China no chindege charengara kabere nero kolina 5 hours yes mpaka Dubai kuru Dubai mpaka China 7 hours kai nero baro bali nete direct kuru Nairobi yes mpaka China yeah nero kolina ita Ethiopia ama kugenda China iko mtu achirete ndege mo twins yeah okay nandi mtu achirete limo bakembatanganite bakabiri nabagatatu kolengana buno murobeli olengi ya sana mheshimiwa imeye studio no tole mheshimiwa Steven Sarika talimogeni yabange bomaite sana lakini bona garo mu MCA bwodi ibeno yego toka imeye bunge nyali bali chache county ya Kisii turaiganere kinyina yo mubwa ba MCA bachita sitaro yabo imeyense ya China koraligereri na kerokende kororanga ngaki ebintu biri mbuya gosoma bona mheshimiwa asijide kachinke tingo turigelinga ebintu imwe asoma nkere kyoro cyuraje wa plus wodi yawe ibino dotareka se county ya Kisii engima ali China tarinyo ni tuachite gotega ebintu tuachite kogangi tokolenta wodi ibino yes Sengi Kisii erenene mugabana natwirete tukanyora mutindio yomo oyo chite kwa Kenya Savana Tolebobe yes 20 million andaka ba promise 10 yes ngo konyora million 30 ba million 30 ekarba bwire mucheso ole motwe twanyora te invest yo egancha ngochere Kenya ndio signed the agreement batake over Savana yes bancha bwango ike gabana neche njatu tabetneche banke celebration yebe okay yogo sign a contract ndigo sogo sign okwa powers yogo tenenera Savana bona bakoli ba Savana bawo bwaka n'umusara igona kuko tabanga timi Shabana mwenyo sponsor yae nero okay sponsor njacha negenderete ngabone komenta nayo nanchanga kubwati siali geti ya stadium kere gabana na muntu naro eto contractor na murigia yes igasi ya chakire entu arage kule murwalia chipipe chiko bekunse na ndentu kona no muwaziri wa mangana y'ikigosori batabanga getika ngo chikora karosi wange metinye berere bosio nde saba timi Shabana enyorege sero gianka ikogosoreri na boigo yekogera bono amagendera no rayo achakire korokana na igoro ya Kisii Polytechnic yes bagambe tino mugaba na requested bache baichega iga yes mbande mbacha ntsaite gotwara mo kuru China etware city as Kisii county yes sister city okay ebune China yera chikobeku okobeku baliuma ete baise kwancha
none chipara alia chindi chile chikoroba ate ukumie ngabono ile batobekere te Nairobi ubushimuge nabo liri swali elio ese sababu erega onye no ne para yuke cross bigo chikokonya abantu baimukimiero bati ne para nga para te rosigwa bantu begi meretia marimo nabandi mbatagiti konye ngakibono nakibono manyete gaba nato irere isiko abantu torole n'abantu bandi bagenderete ndio kero muntu chite jaina taira ne tibuna chite anyorete ganto andi nabwate process na chaira abanjini bake na chaire na bakoregasi aho egere kubundisa osego tobekera bongo bondo bugia osego tomentegere torore na kibintu binde bigokoleka wano mwishimiwa Arika China alia abantu na ba MCA mbaro ababunge mbaro no bali no ni chikaba nanchiro otatiga mbali bagwe akagekuba imbali bago cyane kwe bungo kiri kero muntu galiragia aho kolegasi yaye abanga tenga sande kaigo monta kwa no botuleti oye tanga muma tuchino motuleti ngokwana agungwarete kiro mwamusie ibeno ngaki mwate ne karo naita Ontago ngwara tarie kukwara koi konyotara genda China naye ngaiko rusiti tabyo mushimi kigera watabiri gura bamuzibe taigwa ko abono orera ini iyo ngaiko rusiti tabiye nayo monta Arika gweta montara gamba Arika tamati Arika nero ndi dzima tusininye bwate na mate bintombiro le manyo monta ko manyete akiri ayo te manyete bole bo kigera abantu abanguri kibare kiba kuriyo mu MCS o ibeno bakumuri kibare nere ono kuminga ngakibona batamumanya igo galia amachiko naro nainde bunabono chimashini babwate asense muyobolemi gabana naba requested igo babwate gali gweta mugondo yarango boyo bubwabegetwe mbosalie kemeri teri gaiga monto kuru maokoro baito balgosimeka DP nero yoka kugenda bakalira batwali saliri beko boyo yoka bali babwate machine babwate machine ekomanyanga chief kado irenga bago chakogesa irenga baramisi market egento batagite mono nande bato tabito smeki kibwate market ire tayale Miogo. Okay. Miogo ni tayari kasafa. Bali tayari buno tokusimika ika. Eroni ichiro ire tayari. Igonga miogo bune gusimikwa gicho moruliro siku ichiro yatuki. Wana mushimwa nataka kura manyege nteke makurigo chigwa apply sigodi bino toratebe ngeke kero na agenda lisensi ya China kero kininta geteko getema sigodi yani ya ibeno. Ebinto bono bire pipeline. Nto aba request ebinto bigo cha ibeno. Bikoanda chiwodi chinde. Nandi turugwa turanyoni maiga. Ebase ko tamakuru gase. Balimba ncha tukabata ebingi tutagete ibeno inki chiwodi chinde chitagete. Abande bina intasre back nature osigwe. Nabano twagenda natwirete ase mu China. Oyo kubugulia magina kuru tabaka. Ochikoro tiles Nairobi. Tukamanyora China. Gaba nankwa ojana ni chigali chae tukamotebya abantu baitu kwa bachandire ko kuira magena gaba na no mutindi ari chizo chini agateba ni chengi Kenya kwa na manganayo tu agenda Nairobi agatera sana chite Kenya karate tukobeke factory KISII taigubaga akanyira Kisumu lakini gabana namukwanira rende na chaiche torenganto beke factory tabaka liba bakurusia magena gaiga banyira Nairobi baro styles yamacha kone libuga magena factory yaro sibo gabana baga banyore mirimo nande bono kwerende tiles yechika nchiro chine chikoro siguneke buse nelira bagete ibintu ani binge abantu baitu bara benefit. Alright, asante sana mheshimiwa Steve Arika. Tima semo na inchi na alego semo tegereri uratu arenga na igemo
na batwale kurude kaibere gusemo ndeto nyore cisimi ibere tumenye gukora chinkwani cie masemo moto ile gotobwate tibuya na kero kende gotaite kuruta ikindi yake kero kende kibori ndiro bwate gusena bera tukinga ngomo pongezo ru mushimu Arika na gotu akere simi gotera 0796988630 na 0706181822 okobo mwinge sane keride ka isano chiko ngobata cisimiga igo motegereri igo kero kwanyorera kabaga yegenda ase point rioka kwani ngana yawe nkayo mugusi hello wakire bimurari mbiamono isenje kisema jakabo sia woti ibana samwe simigo sibo akora cyo tiembo amuru seria bo bimo gambi bya nderete yes yenda tigarite barangara go kayondo jina kwa kungura gakorwa igo ande rangiria bagambi bande na barabuna bagenda na baraba to semi bwa buno ya toire Obuye kanya mangana imbia mono sana tigange abande bagasa sana no igwate be para gwate banereri para nere korwa kemenyinga eso kegende buresho mwesimi bona nyeretete okay Mbore yuka igasanda arombi yo chiminyokire. Sawa mbia mono sana. Iko sana. Okay, asante sana jamani. Enkayo mugusi hello. Ardu. Hey. Oli pomali. Koruge sijanya libali masaba. Yes. Taponge sio mwesimi walika. Okay, mbia mono sana mami. Ino mwesimi wabwa bantu. Asante. Enkayo mugusi hello. Hello. Hey. Lakini ndiye mra wama no mwesimi woyo. Mbia tole. Ongo kiri sana. Omanye to mondo tari tango yo tari ti olega igasona. Ima ta sako kokeri no kora kwembeo. Ya disiwe kaesiu. Seneke moni. Akidoni nanje to mondo kugando la kwembeo la gende kero ndike ngaba yori mbe koro moshimi wanje la to bakuru ba to bagende batanga. Lakini njeta kitenko boriga. Una kwa jeta alia. Na kikwaro abantu baguturetse nando kuma wisi bandomborona namba 2 sema ya byase iye byase ro matengo tabale ngataina no ibintu bikuru byamana kujaga igakenya kali bo ngati sibu digato bona kikwaro je yasa bigenda tora abantu bale pisi nando mataira batanga bakungu baba byasara ngaba kunganya kwaro je ali abakungu bale byasara ayeke moni yani aso bwenge igotegete kumanye ground yali naki kibono kasi to ta kwa kai babero bonando musimi watara botandero bana bana ingogo komoja Bia bora sana jamani ambwate moga enkayo mugusi hello ari masabe keste tiganda eso murishimi wa oito ngashia kwa na jeta na sabe de panera yes emerubiria ya gusi bavata wendo era tena gusi njipa Bia mono sana network ya hotel kia na bora tuakire na ndekero twanyorire chinga kinganchiro mushimo Steve Arika joyo diambogoro na akuru asigodi oya ibeno akatabanga gapara gakuru agosenki menyinga gwa chigoso no ye para mbia mono choeri para nchala tu abanjini barata tetia tokora rosi masemo yes kuna bono getiongo para nero itanya korosiwa ilikuwa tanto bakuboli ngetundu bali yasige tunga para teyo yes negendete kulemwa yabikirwa komorom asige takega egenderete ali nechere pare nde eyo mosocho yes negendete korosiwa contact inko kolere pale ndene yakulia maranga uchirikendo nendete korosiwa nasinara ali mbatikitange mechieta tubaka moino no lingendete kubanga eyateba nere asemirobelio yes yekogera ebiga binte bigomate barumna chipara ntokoroseli chonsirimo kigera ni county nero nibwa tumurubelio ye yegera kabana neto teribaga so pacha tia sokorosia nere naro asogo tubwatisia alright igo nankubate binga ibeno tego tigararia se arenge orocha bantu bangere ribaga wetere ibeno na nachite China yes no beto bakolera wikuba kolera kile kilwachite kora China wachite tari inchi nachite buna Steve nachite buna kuwakilisha abantu baibeno kuwakilisha abantu baibeno abantu rende bakisi county yara muntu moto kunyara binte biga arafu China
gwate baturi gwatorera nyoniri igatia turirania abu no China ebintu ngocha bire no maete ebintu bigaturi kubyakera matiritiri kabigocha kwa nginyiri umwaziri mukoro Daktari Fred Matiang'i no muya sana by the way nakonya bariki na natutumirete ganto igonto munyete na twate omwikirimbia mona awaigo ni message yes bono ekerubuna China abaswati na bakole biasara yes basachamba yoduka igo wachakire gukwanera ribolirie kemoni acha nteto chakira se dressing kobe kweboya kigara ganko be kabari chianga chinyinga basubati abana banyaruka bago dress abana bamura babeka chirongi chinde basage tiko chia mochoko to yobugo dress ya inga Kenya buya tibati ko sense ya China neno bibate sense ya China igebwate chianga chakire ngencho ekerabale go sen traditional gawe giti changa chi tradition right ikara ko ganda go sen dina changa chiro cha dina ai ga bono ko nyomo ntai tianga ya mukuru mambi paka marako ai se go chenje otangu muntu akwera ga ko beka changa sa tulituko ya nyomo to chikmambi akaganda masoesi kanga ningao ogo chogwe sigo chigasi ningao yes ogo ika mugaso kuregasi uika change alo nyoko genda dina uika change yeko gero konyoranga ibawati changa ne fashion ni changa ni chinyinge chiro ni changa ni chinyinge chiro changa lino utina ochikurwa no ibiasara banta bange no bakurus changa China utatigari ni bono China ngento kirikia ni quality bona bakenya bakwando bante quality yerecha aoni yes ni biasara ingia na bakora kuru China na bokubyoka yakogera bunate banga nainde nabasubati bali kiduka ko gochiti ko rumbo mushimi wa weti ochiki Kenya ne taxi ali antu aboletie chiachentinchiro abagusino bali bagukwanige China yes abaikoyo no bali bagukwanige China abantu baitombaro igokugura ya chenti yago kobera wachinyolera gaiga alright igo biasara mbye nabaswati manchiri gukora abolinga obukima bweke gusiye obonyene hoteli nchiro igo kobolinga hoteli getinchiro buna South Africa bagocha otenga genda bako hoteli gete no ranyole obukima bweke gusiye paka isosa ndio bano alright asante sana bande mushimigwa go bakoko bate bangamere munimi yokora bande bate banga igo batagete go chobe go sono no seneta nali barago ikere banyara bakumugani gusora cyo ruku super senator benyamira na KISII bana ikera bago maoni y'abantu nanchere ikera bagende kuri bate biringera undiende bana batagete ngo chote ndebe no kambali go kwagara buya tumete se baraje bakobeke nga obe super senator gambe kurorongoro usite to batishimi bere cyo katosieke kyando chibiro byalirega igo mushimiwa tokutigo minyoka chinsemo chia getiongo gwate bako genda chiro primary ali yo bwato ketangi abana bakonyeke nkayo mugusi hello ndu bwakire biamono wanelio mugambi Steve Arika maiga ikire biamono nabe msie beitaba ya enchanga kere to yone na agende tare ibana onto to sense kase wodi yona kurmara ni wodi kinche ngo mapongeza sasa ya twerefire na mayobo manyobo achite tigabatorentera intu bato gendereria sevinyo asante sana jamani yo mweli aye nkayo mugusi hello adudu zina brigadier wanelio murali musaba ntiza ko mweno ko nyabitiro machaga barabu wanelio muheshimiwa imini na ibura mangana ukwana mayamono yes expecting msio ito na into monga wadi amo siondezi amangana inara to parte bujanga tenga bona babate experience ikyo kama soke buya bana ba minto na reto mena chinga kijama biamono sana asante sana mushimo tima tingi kwaje gukorera kyo mwali kero to gukora chinkwane chesinchira ya bene elinde to kubwa to kogenda chinsemu cya chiri chiro buna gwa ikagoteba no wakira ngambia mono mugabana ito simbalati no mongno emei arati aso gutubangira etaro yes awakira abantu baibe no ngambia mono aso gonchora egeremba wakirishe kanyara libagiri guchikosoma nande mono igo na inchibina nande ko akirisa China tinchi tio posaigo usento chi tio posa kwa akachinko bina kubale bichara
ebintu biche tororenga obugima bwaitu bwa chenchiri n'abantu baitu bagenderere mutwe yente kenene tiga kunya gotegerera chipropaganda lakini rini na chiro chinchiro ekuchiro abantu kuba ukwana nenda mwamu nero no kunya gotenga nyasaye tokiane chinda mwamu kyaro mugusi igento tubwate kenene nenda mwamu nebitina tiga tosikana abagambi chitorobis onyendo mwemsyo ibeno na Steve Arika gonchorire nala bantu bakachora mushimiwa chanda buno muchumba unyari bari chache nere tumusike ronyero batimondo bune deputy governor senator nyonka bune senator Doris Donya bune women lab kogenda bakai governor Simbarati tumaye kogenda na igoro president Ruto bune president ya Kenya. Alright. Machogu bune mwaziri wechisemi. Tosikane. Alichaina masikani garo asomogambi na ande nentu abagambi. Turua masikani nentue tumanya kohewa amasikani. Yakogera incheruta getosikwe nae orokia masikani. Igo nane nkweli bageli ngotebikaban nande sabari ende kolante bito tutole tayari tayari ko twaga le chaino ka ka to ko check baroga tu alenti kar ebinto binde mbiro ebinge ta kwanere yes nakaba nabono nero manyene utakiri kukwane ekera bangire ekero bali agire yakwegerere mapema nga tobora zitali ndera bangu bwata majiwa maya yogo konya abantu baho abantu batu tumetalia tuliye ibintu sikwakonya manyoli ni gabana bwato moyo bwogo konya inkirende utabera timu eyo abantu baito bakonye watabire mbia mono saru mushimi wa Steven Sarika sokonyora chinga kigo kwana no mugusima mbia bono asomoro urimo michuri mimenka yo KISII FM no kwigana ndenga kerokende keratoke kegia na ndero mwaka ya mama itege sochorwa bono tujito kuligi na ende totebia so mwaka ya mama igwa ikeire aselero tuwale kora kwana regoro yetaro ya China na kerokende mbu ya kira chereta si county ya KISII lakini rero ni tariki kianda chimutinyo nane kermu akire tujikura na bananchi timaitinga igwa ikeire lakini yenebe tobikiri tukolinde tokwanikia ndoje nogenderete ne tangio kwira chichiro igaba twajirichiro si county gabana nyato etangi kwira tole kogera ntochoriri oro tuchikusunduka yago ikamobe maiso uno yote ba umwemsio ena kona oyo ndinate boigoro yonderi no yondo to kwana kurwa marani alia batenga na bakatenga mwezi mubwatira na singi choko bali ba singu bwatira na tore yes uno mwemsio nderi ni round ya kabere yo marani ni ya gatatu right bono igotugwetirende mere mombi yero mushimo tema sumo konyarege nteke ne murakore no gokonya bananchi nande bone bintu mbiri buya rocho bugima bwakangero mushimo ense akenye bintu bikongete sana nabo mukora tara sijigwadi bamantu mutiga banyareke mono bugimandi yo butakongete no koranga naki ingitogo kora tubwatirane tusirane tosoebuna ensere alright nanto temenga kito chigwadi nkogenda tore nande ntoko bantogenda ikiagera abantu togendete kuwakirisha sengo jejo koranga director yaito tema sale amaigayo kasi nera kora ningia nera na motoko musabara KISII FM 94.1 yes kasi mo kora ningia tiganya saga ndreko koro wanja kwa yemo director net gamo senior mwende chisemino bongaini na batenir bonsi bege taseni ya KISII FM ndeke kendere koranda singi kumanya mugusi chikambi chikendere tase kanisa JSDA yes ongote birende nga chikambi cherobia bantu baito basaberwe egero kerigisa kuirana gocho tuoyi etoke ngantu yariganiti biamono sana mwishimi wa Steve Arika na kirembia mono sana kendege 10 asoko nyole biro byo gukwana na KISII FM chiga gijina nani tumerane tuligererie bintu binda segwadi yebeno
mwacho motegereri yale koro ali alinge mushimi wa Steve Arika wigodi beno twara kwanera berata tugokorera hamurobiri ya siri tukuri rero tigandu ngale na uchese county government ya Nyamira soko musiria mu majority leader mushimi wa Elijo Simu yobo igoro mu MC wigodi ya Nyamaiya na bali nyagitari tubaganiriyo ko bwena kwa bwango wikali tukuri ankendekero tura umera na uchakere 10 mu chemambia na kuganiriyo botegereri ya mienka yo mu KISII ya farm chenkoro kwa MC Dudus. Asante.